Tu tandonyo urang lah jauah jo Allah, sukonyo babuek maksiat. Ini, itu saja tandanya. Semakin jauh kita dari maksiat, tandanya kita semakin dekat dengan Allah. Karena apa? Allah itu memberikan sinyal. Pak, kalau ado Pak kamari tadi, tarompa Pak lah usang, tu nampak tarompa ustad baru. Aco Pak bao ke, kok sanang ati Pak malakik pulang. Awak ndak biaso mancilok. Ah, itu sinyal tu. Sinyal dari Allah bahwa itu ndak punya kamu. Di apak kalau ka pai raun taragak makan baduo, bini bao, jan bini urang. Ndak sanang ati awak dalam perjalanan tu doh. Karena apa? Kita membawa yang tidak hak kita. Jadi, menandakan kita dekat dengan Allah, bapak-bapak, ibu-ibu, terjauh dari maksiat. Nah, yang kita hormati pegawai sarak, pegawai adat, Bapak Kepala Kantor Urusan Agama, Bapak RW, Bapak RT, Bapak pemuka masyarakat, baik orang Melayu Riau maupun orang Minang nan anyuik ka Riau ko, nan kabatulan di siko mancari iduik, dan dari mana pun Bapak datang, kita satu saudara karena lembaga yang kita ikuti, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndak ada istilah putra daerah, kita adalah bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang mukmin itu bersaudara. Ah, kita binalah ini sebaik-baiknya agar Allah menyayangi kita di dunia dan juga di akhirat. Amin. Nan kami hormati ibu-ibu, kalau suaminya masih bekerja jadi pegawai negeri, itu ibu-ibu PKK dan Dharma Wanita namanya. Yang suaminya masih dinas di kepolisian, itu ibu-ibu Bhayangkara namanya. Kemudian ada ibu-ibu yang menamakan organisasinya ibu-ibu Aisyiyah. Itu dari organisasi Islam Muhammadiyah. Ado lo ibu-ibu basarawa lepis tu nyo cabiak-i lutuiknyo di ateh, kemudian bajunyo sampik, salendang ndak panyawok kapalo, nyo lilikan ka lihia, nyo bakacomato itam, tu rambuiknyo nyo geraian, nyo ubah warnanyo pirang sarupo bulu simpai. Hanyo punyo buku ciek, punyo pena ciek. Tu ibu-ibu karajo di PT Budanir namonyo. Apo Budanir tu, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Itu karajonyo. Mamparanak-an pitih. Nyo karajo samo jo di bank 46, nyo salang pitih ampek, nyo mintak bayianyo anam. Ah, itu ndak ambo hormati doh. Tapi nan lain tadi ambo hormati. Yang lain itulah yang disebut di ateh namonyo Bundo Kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Setia kepada suami. Ibu-ibu nan mode itu sifatnyo, ambo doaan masuak sarugo. Ado ndak ibu-ibu tadi kutiko ambo mambaco salam, pi ndak manjawab? Ado? Ado? Ah, kalau ado, ambo pantuni. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah sabanta ka Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Ado ndak nan tak manjawek salam tadi? Nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin. Ibu bapak, yang saya baca pertama tadi, Itu adalah bacaan-bacaan yang dibaca oleh khatib hari Jumat. Dan itu adalah rukunnya. Kalau rukun ini ditinggalkan oleh khatib, maka batallah Jumat. Apa dia? Itulah urutannya. Yang pertama tadi, "Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim." Segala puji bagi Allah yang telah menciptakan manusia sebaik-baik kejadian. Bahasa Arabnya taqwim. Akar katanya qawwama, yuqawwamu taqwim. Namanya masdar. Jadi taqwim itu lahir batin, rohani jasmani, manusialah ciptaan terbaik manusia, ciptaan terbaik Allah, bukan malaikat. Ya kan? Indak malaikat ciptaan terbaik, indak. Kalau di dalam sebutan Allah tu indak manusia. Nah, kenapa begitu? Kita diajak berpikir, ya kan? Malaikat diciptakan oleh Allah ndak punya nafsu. Tu mangko malaikat tu ndak ado baniaik jadi gubernur, jadi wali kota, ya kan? Jadi RT. RT ko tingkek nan katujuah dalam pimpinan, Bapak. Jadi tinggi jo pangkeknyo. Nan partamo presiden, nan kaduo gubernur, nan katigo bupati, wali kota, nan kaampek camat, nan kalimo lurah, nan kaanam RW, nan katujuah, nah, itu nyo. Ya kan? Atu mangko gadang ati bininyo dapek suaminyo jadi RT ko. Lah bamerek lo rumah ibu kini yo, ketua RT. Alun tahu lah yo, ayah si John kan lah jadi RT, cek. Dapek gaji sajuta sakali 3 bulan. Ini bapak-bapak ini. Itu kalau di Padang. Ah, di Jakarta labiah dari itu. Apakah itu berpahala? Berpahala. Bacakak tetangga laki bini, Pak RT jo nyo jagoan malam. Pak RT ini ikhlas menyelesaikan masalah warganya. Bapahalo ndak? Bapahalo. Jadi apak kok diangkek urang jadi RT, jan manulak lo. Iya kan? Mancari pahalo awak tu, ladang amal. Ini bapak-bapak ini. Iya kan? Semuanya itu amal. Amal itu ndak salat, ndak puasa saja. Banyak yang akan dijadikan amal kalau kita mau. Malah sekecil-kecil amal, kata Nabi, ado palapah karambia jatuah dari batangnyo, nyo ampang jalan. Iya kan? Diasakan dek awak ka tapi. Ndak tagaduah Honda lalu lai. Tu bapahalo. Dia mudah sekali mencari pahala ini. Iya kan? Jadi manusia ada nafsu, ada akal. Malaikat akal se ado, nafsu ndak ado. Tapi a lo eloknyo, Pak. Apak ibu-ibu kan sadonyo lah manonton ambo mangaji di YouTube kan? Iyo. A kini ustad ko datang kamari. Nampak dek apak dari dakek. Nah, buliah ambo batanyo ciek? Ma nan gagah nan di dalam YouTube ko, jo nan asli ko? Ambo ndak picayo. Tapi apak jo ibu bapahalo tu. Batua, manyanangkan ati urang. Menyenangkan hati orang itu juga pahala. Ya kan? A kalabihannyo, kalau di YouTube tu, partamo, awak ndak bisa mananyoan, "Lai sehat se, Ustaz? Di ma Ustaz tingga?" Kok ditanyoan nyo kecek nak gilo dek urang sabalah. Iya kan? Tapi kalau kini ko bisa. "Pabilo tibo Ustaz, Ustaz? Di ma Ustaz mangaji pagi tadi?" Ha. Yang sangat memuaskan kita kalau hadir di majelis ilmu ini, sahalallahu, maka Allah mempermudah jalan kita ke surga. Satu tu. Yang pertama, semenjak bapak ibu berangkat dari rumah tadi, sampai di sini, Ya kan? Berapa amal kita, salat sunat, salat wajib, zikir, berdoa. Salat sunat lagi. Kemudian kita tausiah. Baiko lah sudah tausiah ko, Apak pulang. Lah tibo lo di janjang, baru baranti malaikat mandoaan. Nah. Ada pertanyaannya, ada, lai ndak paneknyo tu, Ustaz? Sajak awak turun dari rumah, nyo taruih se mandoa, malakik awak tibo di rumah lo iko. Tapi lah dikecekan tadi, nan maraso panek tu urang nan punyo nafsu. Makhluk yang punya, kabau jo gajah bara ka gadangnyo tu, Pak. Ado ndak maso laloknyo? Ado. Karano nyo banafsu, ingin istirahat. Malaikat ndak, Pak. Malaikat yang ditugaskan oleh Allah memikul aras, ya kan? Itu ndak pernah baranti baitu sampai kini. Jadi dijadikannyo dek Allah ndak ado panek, karano nafsunyo ndak ado. Iya kan? Jadi, apak harus picayo jo hadis Nabi tu, baiko sampai pulang, tibo di rumah, baru barantinyo mandoaan. Apo doa malaikat untuak awak nan hadir di majelis ilmu ko, Ustaz? Duo sajo. Partamo, ampuni doso jamaah tu, ya Allah. Walaupun nyo mandanga kaji sambia lalok. Bab itu, nyo lai datang juo, ceh. Ba mangko manusia amuah takalok, Pak. Iyo nyo punyo nafsu. Nan timbua saat itu nafsu lah lalok. Lalok tu kan lapeh rangkik-rangkik awak sudah tu. Iya kan? Kami dari Padang tu, lapeh dari jalan tol di Sicincin tu, Pak. Beko lah tibo se di Panam, baru jago. Jadi kami lalok di ateh oto sajo. Artinya, iya kan? Kaum muslimin, ampunkan doso jamaah nan datang tu, ya Allah. Nan kadua, masuakan jamaah tu ka sarugo, ya Allah. Amin. Itu kabaruntuangan awak datang ka majelis ilmu dibandiangkan jo mandanga kaji nan lah direkam melalui YouTube. Nah, cuma kalabiahannyo ado lo. Sabalun ustaz tu tibo, suaronyo lah ditandoi. Caro jalannyo lah nampak, bantuaknyo lah ditandoi. Di ambo taraso tu, Pak. Jolong se tibo di lapau Pak Nurdin mintak nasi tu. Urang kan lah banyak duduak makan dalam tu. Nyo caliak ambo tu, nyo caliak jo HP-nyo. Caliak ambo tu. Iyo, kalau urang ko kacau. Tu, Pak. Jadi, nyo lah kenal dulu. Kadang-kadang ambo nan lupo. Ado jamaah ko nyo pacik se bahu ambo, "Pak, lai sehat, Ustaz? Kama pai ngaji kini?" cek. Ambo takajuik, nan lupo ambo, baso urang ko lah acok manonton di YouTube. Nyo lah raso akrab se. Ambo ndak takana. Tu. Ini. Ya kan? Jadi, mudah-mudahan indak di YouTube se awak batamu, indak di musajik ko sajo, ambo mandoa ka Allah. Ya Allah, masuakkanlah kami nan hadir di musajik ko batamu di sarugo nanti, ya Allah. Amin. Ampunilah sagalo doso jamaah ko, ya Allah. Kalau inyo pariak bini, ya Allah, jadilah katibonyo santun ka bininyo. Kalau ado padusi ko nan bacaliak di bibia, durako ka suaminyo, ya Allah, jadikanlah inyo sadar. Ado padusi bacaliak di bibia, ado. Ciek dek lakinyo ngecek, dinyo 100 jaweknyo. Tratatatat, tratatatat, samo jo peluru Rambo muncuang tu. Kok ado nan mode itu, urang padusi nan hadir kini ko, ya Allah. Jadikanlah dia semakin taat kepada Engkau dan patuh kepada suaminya, ya Allah. Sabalunnyo mambuek samba, ya Allah, nyo tanyoan ka suaminyo dulu, a nan ka lamak. Atau padusi nan rancak. Sia nan mambuek mode itu, Pak Ustaz? Istri Firaun. Padahal suami kapia, mak. Iya kan? Tapi kalau ka mamasak Ibu Asia tu, nyo tanyo dulu, "Da Fir." "Iyo," kecek Fir'aun. "A nan ka lamak samba, Da Fir?" Ndak Firdaus doh, Firaun. Aja itu. Ah, ibu-ibu baitu pulo. Iya kan? Kaum muslimin, nan ka lamak tu ndak nan maha doh, Bu. Di ambo di rumah makan Pak Nurdin tu, se ka samba, nan tak ambo lupo encek, cah kangkung tu, ah. Di kampuang ambo di Baso Dalidih namonyo. Antah baa lo resepnyo dinyo mambuek tu, Pak. Rumah makan Pak Nurdin tu, ah. Lamak na sayua dalidih tu di ambo. Ha, tu. Akan ndak maha nah itu tu doh. Ma nan maha jo gulai kambiang tu? Jauah maha gulai kambiang. Ya. Jadi nan ka lamak tu bukan yang mahal. Jadi ditanya suami, atau nan kaduo, ibu asiangan cambuik palakak kudo bendi tu ciek di ateh meja makan. Istri Firaun tu itu dulu ibu Asiah tu. Pulang suaminyo tu, "Untuak a cambuik ko, ko Asiah?" "Kalau ndak lamak samba, udah lakak ambo jo cambuik tu," cek. Ibu-ibu baitu lo, kalau alun salamo ko lai, bali cambuik kudo tu ciek, latakan di meja makan. Nyo tanyo di suami, "Untuak a ko, Bu?" "Kalau ndak lamak samba, udah lakak ambo jo cambuik tu," cek. Nah, kok iyo ado suami istri apak amuah co itu, iya kan? Iyo ndak lamak samba, jan apak lambuik lo nyo jo itu. Kok ka malakak jo apak, iya kan? Acan se ka kuliknyo tu. Sabab perempuan bukan untuk disakiti, tapi untuk dimanjakan dan disayangi. Ya kan? Nah. Tapi walaupun baitu, ibu jan basilanteh angan lo. "Da, bali samba ko yo," je. Disuruah se suami bali samba taruih. Ambo barana ka rancak bini, ya, kalau bali samba ko se ambo nyo suruah, ambo tinggaan se lah. Ya. Ndak pandai mamasak lah. Mintak bali samba se ka suami. Iya kan? Jadi, kayalah kita dengan segala ilmu agar kita bisa melaksanakan tugas rumah tangga dengan baik. Tandoi sajaknyo dulu, a kasukaan suami awak. Kalau lah lamo kan tahu awak, ya kan? Pasa jalan dek batampuah, lanca kaji dek bolang. Jadi, manusia yang baik kejadian tadi, Allah tidak ingin dia teraniaya. Dan Allah mengatakan tidak menganiaya. "Man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mislaha." Kalau manusia tu babuek jahek, indak ambo baleh doh kecuali sarupo nan nyo buek. Kalau nyo ciek babuek jahek, ciek dosonyo. Tapi kalau babuek baiak manusia, Pak, iya kan? "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Ciek babuek kabajikan, 10 balasan Allah. Jadi manusia ini teraniaya, bukan Allah yang menganiaya, tapi dia sendiri yang menganiaya dirinya. Supayo manusia tu jan jatuah kepada derajat yang rendah. Derajat yang rendah itu apa? "Tsumma radadnahu asfala safilin." Ado ndak ayat itu? Ado. A namo sureknyo? At-Tin. Jadi, bedanyo di bahaso Indonesia, di bahaso Indonesia P-nyo aspal. Kalau di bahaso Arabnyo fa, asfa, asfala safilin. A nan aspal ko di ma lataknyo? Kalau kito bajalan di bawah sandal awak. Kok basapatu awak, di bawah sapatu awak. Kok jo onda awak nyo giliang di roda onda awak. Kok jo oto awak nyo gilas dek roda oto. Nan aspal tu ka naiak ka ateh loteng oto ndak doh. Jadi paliang bawah lataknyo. Manusia yang takwim tadi, kalau tidak mengatur diri dengan sesuatu yang dikehendaki Allah, dari takwim dia akan jatuh kepada aspal ini. Jadi artinya apa? Sesuaikanlah diri kita dengan aturan Allah. Jan aturan Allah ko nan disalahan, harus maikuti nafsu awak, jan. Contohnyo mudah sajo, Pak. Ambo kan pakai topi, wah. Ya kan? Ba mangko ambo pakai tarus, dek pas di kapalo. Kalau topi ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau topi nan ka dituka? Atu lai sehat utak namo tu mah. Ado urang kapalonyo tarah. Iya kan? Aturan Allah ko nan ka nyo sasuaian jo nafsunyo. Ndak bisa. Sebab aturan Allah itu adalah aturan yang Beliau buat untuk menyelamatkan umatnya. Ndak usah aturan Allah lai, Pak. Oto kan banyak pabriknyo. Ado Mitsubishi, ado Nissan, ado Honda, ado Toyota. Lai bisa busi Toyota tu dipakai untuk Honda? Atau buku petunjuk merawat mobil yang dipakai Nissan, bisa ndak dipakai dek Dodge? Itu kan ado, Pak, oto lamo Dodge. Iya kan? Atau Chevrolet. Ndak bisa, Pak. Untuk merawat mesin Nissan itu buku petunjuk yang dikeluarkan oleh pabrik Nissan. Itu pasti itu. Iya kan? Itu kerja manusia itu, Pak. Nan mambuek awak kiro-kiro sia? Allah. Sasuai ndak peraturan Allah jo awak? Ah, kalau indak sasuai, awak nan lah gilo tu, Pak. Tu mangko ado urang malamar karajo jo ijazah palsu. Ya kan? Itu, Pak. Ya kan? Kalau dicubo-cubo maatur peraturan Allah harus sasuai jo nafsu awak, nan ka tambah sasek awak, bukan Allah. Supayo awak jan jatuah dari takwim tu ka asfala safilin, apo karajo Allah sudah tu untuak awak? Wa ba'atsan nabiyyina mubasysyirina wa mundzirin. Diutus bersama kita itu nabi, a karajo nabi itu mubasyirin, memberi kabar gembira. Yang kedua, wa munzirin, memberi peringatan. Itu kedatangan nabi itu, Pak. Supaya nabi itu, bapak-bapak, mempunyai referensi yang akurat. Referensi itu kalau bahaso urang Padang, Pak, mamanjek basinggarik, mancancang balandasan, kaji badalia, kato bamisa. Jadi, setiap amal-amal yang kita amalkan, supaya jangan tersesat, ada ndak dalilnya? Kalau ndak ada dalilnya dari Rasulullah, jan ditambah-tambah dek awak. Barati awak maino Rasul. Ba mangko maino Rasul, disangko amal Rasul tu di awak kurang, dek ditambah nan kamauan awak. Ya kan? Rasul itu sudah disempurnakan untuknya bagaimana mengatur manusia ini. Ndak paralu ditambah peraturan baru dek urang. Jadi, supayo Rasul tu menghadapi umat punya referensi, ya kan? Maka diturunkan Al-Quran beserta Nabi itu. Ah, sabalun itu, ado ndak apak mandanga salamo ko sajak Nabi Adam sampai Nabi Isa, ado ndak nabi tu nan malaikat? Ndak kan? Urang. Ba mangko urang sadonyo tu, Ustaz? Supayo awak jan komplain di akhirat nanti. Nabi tu manjalehan, Pak, di dalam surah Al-Kahfi nan jaleh na di ambo cek. Sabab di ambo apal ayat tu. Iya kan? "Ana basyarum mislukum." Tu kecek Nabi tu. "Saya manusia seperti kamu." Kecek Nabi tu ka awak. Jadi Nabi tu ndak malaikat, bukan jin. Nabi tu manusia. Ha. Malah istri Nabi tu, Pak, ado nan mangecek 11, ado sambilan. Ha. Cubo bayangkan, Pak. Di apak kalau ciek baru tambah lah lapan lai. Tapi jan lansuang sajo, Pak, cuboan beko sakali nan ambo kecek ko. Inok manuangan dulu baco sejarah Nabi tu. Nabi babini sampai sambilan tu, baa? Kemauannyo atau baa? Ya kan? Sabalun Apak talonsong, bialah ambo sajo mangeceknyo. Beko Apak babini, salapeh lai beko. Taniayo anak Apak di rumah. Pertama, istri Nabi itu janda. 15 tahun lebih tua dari beliau. Yang perawan hanya satu, itulah Ibu Aisyah. Salainnyo, jando-jando kamatian laki, nan lakinyo mati dalam peperangan. Anaknya jadi yatim, atu nan dipeliharo dek Nabi. Dinikahi janda itu. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitab yang diturunkan kepada Nabi itu berbeda dengan kitab sebelumnya. Ada kitab yang diturunkan kepada Nabi Daud, apa namanya? Zabur. Kepada Nabi Musa, Taurat. Kepada Nabi Isa, Injil. Iya kan? Ndak ado namonyo nan lain tu, Pak. Zabur, Taurat, Injil. Tapi Al-Quran ado namonyo nan lain. Ini istimewanya Al-Quran. Karena dia menyempurnakan kitab-kitab yang lalu. Ndak ada kitab yang akan turun, ndak ada nabi nan ka turun lai. "Ma kana Muhammadun aba ahadim mir rijalikum, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin." Tidaklah Muhammad itu kecuali dia seorang rasul, dia tidak bapak kamu, tapi dia nabi dan penutup nabi. Ndak ada nabi sesudahnya. Jadi nan ka tibo, Pak, kalau ado urang mangaku-ngaku nabi, jan picayo. Alun mati nabi dulu lai, Pak, lah ado urang nan mangaku nabi ko. Sia namonyo ko? Musailamah Al-Kazab. Alun mati nabi lai tu, Pak. Nah. Nan urang Indonesia ko ado mangaku nabi, ado. Partamo pelatih bulu tangkis tu, Ahmad Musadik namonyo. Iya kan? Atau ado lo nan kaduo ciek lai urang Jawa, Tugimin namonyo. Ah, kalau basalawat, awak kanyo tu, "Allahumma shalli ala Tugimin," kan? Ndak ada. Salawat tu, "Allahumma shalli ala Muhammad." Sadangkan ka Nabi Adam alaihi salam sajo. Tapi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya kan? Apa nama Al-Quran itu? Ya, nama yang apanya? Al-Quran. Itu akar katanya qara'a, yaqra'u, iqra. Ayat pertama turun itu iqra. Iqra itu fi'il amar, perintah membaca. Aba mangko mambaco disuruh ayat Quran. Orang yang suka membaca, dia akan semakin cerdas dalam berbuat dan bertindak. Karena apa? Dia ada bahan bacaan yang menuntunnya. Buya Hamka, bapak-bapak tu ndak sekolah formal, ndak banyak. Tapi kenapa? Beliau tu kutu buku. Bacolah dek Apak buku Buya Hamka tu, kok adonyo badomino sudah sumbayang Isya. Ha, cubo bacolah. Bara banyaknyo buku Buya Hamka tu. Bacolah. Ado ndak liau main domino sudah sumbayang Isya? Awak ko tu mangko banyak ele lah sampai gaek, Pak. Lah 74 umua sarupo ambo ko, main domino jo sudah sumbayang Isya. Naiak jam 2 malam. Iya kan? Ah, bini se lah maupek ka awaknyo, jak tadi manunggu leh. Lai tadanga dek Apak tu? Ayam baa mangko jagonyo jam 3 tu bakukuak, karanonyo lalok sanjo tu. Ah, pukua 3 lah tasintaknyo. Nyo bae kukuak tigo lenggek, tadanga ka Panam, tadanga ka Palalawan, tadanga ka Batu Rijal. Ku, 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 u, u, u. Jagolah lai salat tahajud. Urang ko mulai lalok tadi jam 2, salat subuah se nyo tagalok, ndak ka jago salat tahajud. Jadi ayam itu nan dipujian ciek parangainyo nyo, Pak. Atau awaknyo jagoan parak siang. Nan salabiahnyo jan ditiru parangai ayam. Iya kan? Nan lain parangai ayam ko ndak ado nan segeh. Tu mangko ayam ko tiok ari rayo nyo dabiah se dek urang. Nyo buek gulai ayam ijau, randang ayam, ayam gulai merah, kini lah banyak namonyo, ayam geprek, ya kan? Ayam sambal mercon. Malah di Padang ado dibuek urang ayam neraka, kiro sangaik padeh. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, Al-Quran itu apo aratinyo? Yang dibaca. Supayo barubah kapandaian awak dari nan biaso, Pak. Baco-bacolah Al-Quran tu. Labiah-labiah awak nan lah pensiun ko, Pak. Banyak kesempatan tu mah. Sudah Apak salat subuh, Apak baco Quran se di masajik tu dulu. Malakik suruk. Tabik matoari awak salat sunat suruk. Pai pulang jalan. Makan kacang padi, ya kan? Baco lo Quran baliak. Awak ndak ka kantua lah doh, awak lah pensiun. Ya kan? Akhirnya yang kita tidak tahu jadi tahu. Ambo ambiak contoh ciek, Pak. Ambo jo baliau ko baradiak kakak, samandeh sabapak. Itu apak kami, itu induak kami. Anak baliau padusi lah gadih. Anak ambo laki-laki lah bujang. Buliah ndak anak kami ko dinikahan? Nah, tu tando ndak mambaco Quran, nan maindak tu. Ndak mamparajai ayat itu, khusus lah itu sajolah. Dilarang manikah nan 17 macam tu, Pak, ndak tasabuik urang dunsanak bapak tu. Tu mangko buliah. Ado jo lai lah Al-Quran mangeceknyo bantah jo lai. Ah, tu. Nyo kan sadarah tu, Ustaz. Ndak ado urang sadarah tu, Pak. Ambo ayah ambo B. AB. Ambo B. Adiak ambo O. Kalau DNA, yo samo tu. Baa mangko buliah tu itu lai? Ndak dilarang di dalam surah An-Nisa nan 17 macam tu. Buliah anak badunsanak bapak ni nikah. Tapi ado kecuali lai. Kecuali ko nan ka diparatian. Ambo maningga, baliau ko lai iduik, ya kan? Pi lah mulai pikun, ya kan? Kemudian anak baliau nan manikahan anak ambo. Kan aponyo tu urang sumando dinyo tu. Kiro urang sumando ko maningga. Anak baliau nan manikahan anak ambo tadi, ndak buliah manikahi adiaknyo lai, karano inyo lah jadi wali nikah. Kan lai bisa dipahami tu? Jan maangguak-angguak se, lai bisa dipahami tu. Bisa-bisa tajadi, Pak, bakanai ati anak awak ko. Iya kan? Ndak bisa dilarai, harus dinikahkan. Banyak urang malarai-larai urang nikahnyo lah bakanai ati ko, Pak, nyo tampuah jalan salah, asa nan badoso. Karena dalam agama boleh. Nah, tapi kalau lah jadi wali nikah, kakaknyo tu, indak buliah baiko nikah lai, walaupun inyo carai jo suaminyo. Paralu ndak awak mambaco? Jawablah, jan maangguak-angguak se. Paralu, atau ko jan badomino sudah sumbayang Isya. Ya kan? Tambah ilimu tu. Tambah. Ya kan? Apak nan manggaleh, baco Al-Quran mengenai muamalah, supayo jan mangicuah urang mambali. Tu gunonyo. Kalau jadi pajabat, baco curito Nabi Daud, jo Nabi Sulaiman, jo Nabi Yusuf. Sabab itu nabi nan pernah jadi rajo, jadi presiden. Baa mamimpin manuruik Al-Quran. Jan lalok jo sadang ambo mangaji ko, Pak. Ya kan? Ko indak jan diadoan mangaji tangah hari ko kalau ka bilalok. Nah, jadi nan ka calon-calon pemimpin, baco sejarah Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Yusuf. Kita akan tahu itu bagaimana jadi pemimpin itu. Ya kan? Nah. Apo mangko banyak urang mambuek kasalahan jadi pemimpin, Pak? Nah, nyo baco sejarah Firaun. Nah, sejarah Nabi. Ado dalam Quran sadonyo tu, Ustaz? Ado. Malah Nabi Yusuf tu, Pak, indak ka payah mancari. Curito Nabi Yusuf hanyo ado di dalam surek Yusuf. Tapi kalau curito Nabi Musa menyebar, Pak. Banyak sureknyo. Ado dalam Anbiya, ado dalam surek An-Namlu, ado dalam surek Sad. Menyebar. Tapi kalau curito Nabi Yusuf, sampai percintaannya ada hanya di dalam surat. Jadi ndak usah kito mambaco-baco, namonyo komik ya. Kalau ingin mambaco percintaan, bacolah surek Nabi Yusuf. Ado Nabi Yusuf tu jatuah cinta, inyo urang, nyo ndak malaikat doh. A kato induak angkeknyo ka inyo, "Walaqad hammat bihi." Nah, sungguh Zulekha itu sangat dalam cintanya kepada anak angkatnya Yusuf. Nyo sampai jo pantun, Pak. Ha, pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Ha, kito pindahan se ka bahaso Minang. A nan kecek Zulekha ko ka Yusuf. Iya kan? Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke cangkeh. Kapa nan datang dari Padang? Dari mato asa mulonyo, Suf. Kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak Yusuf baleh, alamaik ambo cinto sorang. Kan mambana nanyo tu. Lah ibu catat pantun tu. Ah, Yusuf ko baa, Pak Ustaz? Yusuf ko malaikat tadi atau urang? Mandeh angkeknyo ko rancak lo. Kanai lo atinyo, iyo, Allah mangecek ndak ambo doh. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Bihi cinta Zulekha ka Yusuf. Biha cinta Yusuf ka Zulekha. Bangko biha, sabab Zulekha tu padusi. Bangko bihi, Yusuf tu laki-laki. Nah, itu kalabihan sekolah di pesantren, Pak. Di STM ndak ado tu, Pak. Ndak ado tu pelajaran itu. Anak STM bisa jo pandai ilmu itu, bisa, barajanyo jo guru malam. Bisa, Pak. Cuma pelajaran badempet-dempet ko kapalo awak sakik dinyo. Iya kan? Nan dirajai di STM tu rumus-rumus ilmu mambuek jambatan, ilmu batukang, beko nak dipadalam na kuliah di teknik sipil, teknik industri, ha, kan itu tu. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, nyo baleh lo di Yusuf pantun ko jo bahaso Mesir. Indak lo dapek di den. Ah, dipindahan ka bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana ibu manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Bu. Hatiku dalam hatimu, Bu. Oh. Ya kan? Tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak, karena Yusuf ini calon rasul. Diingatkan oleh Allah, "Suf, ang ka jadi rasul atau ka jadi kuciang aia?" Itulah bahaso awaknyo. Jadi urang kalau panggaduah bini urang tu kuciang aia. Boleh menikah dengan ibu angkat, tapi kalau suaminya sudah meninggal, idahnya telah sampai, boleh, ndak dilarang. Yang dilarang itu ibu kandung dan ibu tiri. Ibu angkat boleh. Bapak menikahi anak angkat boleh. Nah, itu dia. Jadi, kaum muslimin, bapak-bapak, mangko Nabi itu manusia, ya kan? Nyo ado, kalau malaikat, Pak, awak bisa nanti, baa kok ndak engkau patuah, Nabi malaikat misalnyo, baa kok ndak patuah ka Nabi engkau? Malaikat ko tantu iyo, ya Allah, mangko patuah tu nyo ka engkau, nyo ndak punyo, ndak ado keinginan, bisa. Allah lah mangantisipasi itu. Maka Nabi itu manusia. Jadi, kito bacolah Al-Quran supayo sejarah-sejarah kehidupan Nabi ko kito katahui. Itu ado di dalam Al-Quran. Nah. Itu mangko namonyo Al-Quran yang dibaca. Yang kedua namanya Alkitab. Urang nan rajin, Pak, mambuek tulisan Arab, capek nyo mambuek tulisan Arab tu, Pak. Tanpa melihat Al-Quran yang lain, bisa nyo salin. Qul ya ayyuhal kafirun. Malah tulisannyo tu bervariasi. Ada namanya nasakh, ada namanya sulus. Nah, kalau nan baragi-ragi rancak ko, ah, tu sulus. Ya kan? Itu hebat urangnyo tu, Pak, nan buek itu tu. Ya kan? Hebat. Ado nan hebat nah, Pak. Itu tu papan batempean, indak. Lansuang batu nan diukia. Atu nan hebat. Ado alatnyo pisau tu dinyo. Nah, iya kan? Barakah hebat urang tu. Bisa awak sadonyo bisa, kalau dipelajari. Awak kan pamaleh badomino panjang tu, eh. Iya kan? Ah, itu bapak-bapak. Ndak ado karajo lain dari itu. Duduak sajo ka lapau, ah, baserakan kaleng sakali tu. Kalua batu domino tu. Wah, mandan ciek lai aja. Oh, ko ciek lai aja. Ah, itu tu karajo. Baiko, apak malaikat maut tibo, ah, ko mandan nah. Ah, angok apak padam sinan. Kutiko manyabuik itu. Tapi awak nan lah gaek ko dakeklah diri ka Allah. Mudah-mudahan lidah bisa jinak mambaco la ilaha illallah. Nyo bimbiang awak dek Allah. Nan katigo namo Al-Quran Al-Furqan. Ado pembeda antara yang hak dengan yang batil, yang benar dengan yang salah, yang halal dengan yang haram. Pakaro nan haram ko lah malaruik nah di nagari awak kini, Pak. Ambo salamo iduik iko ambo mandanga lauik di sertifikat ambo. Kan? Tu, Pak. Ya. Jadi, ndak diamalkan urang Al-Quran ko lai. Ah, tu kaum muslimin, para jemaah, lai mancaliak gampo Rusia jo tsunami. Sampai ka Japang, akibatnyo sampai banjirnyo ka Makassar. Sabab lauik ko satali. Tadi malam lah gampo lo di Jakarta. Ya kan? HP Android tu itu gunonyo, Pak, caliak-caliak informasi tu. Ah, gunonyo dibali HP tu, ndak ado nan tahu, ah. Samo jo baruak diagiah kucapi, ndak pandai nyo mamainan. Cubolah Pak balian kacapi untuak baruak, lai pandai nyo mamainan? Indak, ah, samo jo tu. Tapi kalau di-share urang babantuak gunjiang, babantuak gibah, mamburuakan urang, ah, tu caliak saketek, jan di-share doh. Supayo awak jan dapek doso jariah. Tapi kalau pangajian di-share urang, ah, tu ndak baa lo dikirim ka urang lain. Iya kan? Kan? Malah di HP ko bapak-bapak kini banyak pula orang men-share mencari laki. Saya janda beranak satu. Saya sudah punya rumah. Saya ndak pilih. Duda 73 tahun bisa aja. Akan ado peluang dek ambo tu kan. Ini bapak-bapak ini. Aja itu. Bisa sajo dibaleh kan. Tapi ado kawan mancubo mambaleh, Pak. Abih ko basobok, ndak itu urangnyo doh. Bantuak Mak Lampir nan basobok tu. Ya kan? Akhirnyo kawan ko lah lari. Lari. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan, sudah banyak orang sekarang membudayakan, mencampur adukkan antara yang halal dengan yang haram. Sebenarnya itu ndak bisa bersatu, Pak. Nan buruak masuak ka nan baiak, nan baiak masuak ka nan buruak, nan baiak rusak kaduonyo. Nah, jadi, maka Al-Quran itu dikasih nama oleh Allah Al-Furqan. Iya kan? Pembeda antara yang hak dengan yang batil. Jan sembarang se awak dalam iduik ko mempergunakan nikmat Allah tu nan hak awak, jan nan hak urang diambiak. Artinyo, itu nan Furqan. Sudah tu Az-Zikru, yang diingat. Tu namonyo nan kaampek. Kaum muslimin, para jemaah, puncak dari mengingat Allah itu apa? Kalau kita lihat Nabi Musa menerima wahyu, puncak mengingat Allah itu dalam salat. Maka salat ini harus tumakninah. Jan takaja-kaja. Jan capek-capek, sabab dia inti doa yang kita baca dalam salat itu. Ihdinas siratal mustaqim. Inti doa tu mah. Banyak imam, Pak, kalau mambaco jo suaro kareh, iya kan? Di magrib, rakaat pertamo, duo kan jo suaro kareh tu. Tibo di suaro lunak, ambo sampai iyyaka na'budu baru anyo lah rukuk. Hati-hati nan jadi imam. Al-imamu dhamin. Iya kan? Ndak sempurno bacaan jamaah di lakang lah awak lah rukuk. Ado imam ko, Pak, sampai asyhadu an la ilaha illallah, baru anyo lah assalamualaikum. Asyhadu an la ilaha illallah, baco, anyo lah assalamualaikum. Bara capeknyo baco. Cubo praktekkan jo suaro kareh. Iya kan? At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah. Lambek tu ndak? Indak, sadang eloknyo, Pak. Kalau dicapek lo dari itu, ndak batua bacaannyo lai. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibat, ndak batua tu. Ndak batuanyo lai. Ah, urang nan capek tu baa keceknyo mambaco. Iya kan? Ananda ka taruih jadi imam, hati-hati. Urang maikuik banyak di lakang, awak manangguang dosonyo. Tu jadi imam tu nan partamo jan takbir se, mancaliak ka balakang tu. Stau, aqimu sufufakum. Kalau nampak saf nan di muko tu masih kosong, suruah urang nomor duo masuak. Ndak sembarang mangkek takbir se dah. Iya kan? Baitu jadi imam tu. Caliak. Baiko lah sudah assalamualaikum, madok ka jamaah. Labiah-labiah imam tatap di suatu masjid. Madok tu mamparatikan sia nan tak datang. Jamaah nan rajin ko, sia nan tak datang. Nabi itu dulu. Ikonyo tanyo lai. Iyo kan si anu, bang, bang ko ndak nampak. Anyo sakik, dapek informasi capek, basamo-samo pai mancaliak. Ado imam ko ndak mangarati, Pak. Sudah assalamualaikum tu mambalakang sajo jamaah taruih. Nah, nama nan jadi imam di musajik awak basiang-basiang. Rancak ambo kecek, Zek. Iya kan? Nah, tu nan kaduo, kalau lah tangga gigi ateh bawah, bialah qari na, Pak, mundur se lah jadi imam lai. Bunyi sa sajo sadonyo. Nyo balain, shim, sim, sa, so. So. Pangka lidah, ndak paralu muncuang di monyongan baconyo tu. So. Ndak sua doh, pakai wawnyo lai. So, so. Kalau gigi ndak ado lai, Pak, nyo sa sasado. Sa. Iya, ndak tatahan lai. Ah, ado urang nyo lah gaek, giginyo lah abih, baitu urang kamat inyo jo maju ka muko. Iya kan? Ini. Ketahui lagi kemampuan, jan lai jadi imam, Pak. Kan ado saluang di Bukittinggi, nan babaituan mambuihnyo. Ni nampak dek, Pak? Ha. Ba mangko bisa babunyi, dek bibia ko nyo tahan di gigi. Kalau ndak ado gigi, lai, Pak, ndak bisa saluang tu babunyi lai. Sabab nyo tundo bibia tu di dalam, di tapi saluang tu. Gigi ndak ado manahan lai. Apo lai jadi imam salat. Nah, jadi mengingat Allah itu dengan sempurna. Puncaknyo dalam salat, Pak. Ndak di luar salat. Iya kan? A kecek Allah ka Nabi Musa, "Innani anallah." Sesungguhnya saya ini Allah. La ilaha illa ana. Ndak ada Tuhan selain saya. Fa'budni, sembahlah saya. Aqimis salah li zikri. Dirikan salat untuk mengingat Allah itu, karena beliau yang menyediakan fasilitas semuanya untuk kita, maka benar-benarlah kita tumakninah, khusyuk ketika berhadapan dengan Allah. Jangan terburu-buru. Ya kan? Mambaco Rabbighfirli itu butuh wakatu tu mah, Pak. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Memang kadang-kadang buliah tigo sajo dibaco. Rabbighfirli warhamni wajburni. Tapi jan capek. Lambatkan. Karena itu doa. Nah, nan paliang parah nan lai sampai kini lah salamo ko sambayang, ditanyo urang bahaso Indonesianyo sampai wa'fu anni tu. Adonyo nan tak tahu. Apo aratinyo? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Ndak adonyo tunjuakan di guru dulu doh. Tu alasannyo. Bisa ndak dibaca bukunya? Semakin tahu kita artinya, semakin mantap hati ini menyembah Allah. Bukan mengiringi bacaan jo lidah, dibaco itu jo ati, ndak itu doh. Pokoknyo tahu awak dah. Tahu awak artinya tu. Jadi semakin mantap. Ah, itulah nama Al-Quran itu. Kalau itu kita amalkan semua, apa sambungannya yang dibaca khatib hari Jumat itu lagi? Liyursyidun nasa ila sabilil huda. Akan semakin cerdas kita berdiri di jalan kebenaran, menempuh petunjuk Allah. Kalaulah semakin benar kito, Pak, maikuti petunjuk Allah, akibatnyo ka awak, wa yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur. Kita akan dikeluarkan dari yang gelap kepada yang terang, dari yang salah kepada yang benar, dari yang hidup yang tidak tahu arah kepada tujuan yang sejati. Itu sering dibaca oleh khatib hari Jumat, tapi ndak diterjemahkan. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu yang telah kita bacakan tadi, saya bisa mengamalkan, bapak dan ibu bisa mengamalkan. Karena mati ndak butuh sakit, mati ndak butuh tua. Kalau lah tibo ajal, dipancuang talang katurak, diambiak kasambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo. Lah singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Apak ibu sehat kan? Tapi bisa ndak urang sehat ko mati? Tibo di rumah beko paniang, salah seorang jamaah. Dibawo ka puskesmas. Puskesmas lai tahu ibu aratinyo? Oke, Pak. Hah? Ah, salah. Pusing keseleo masuk angin. Ah, itu aratinyo puskesmas. Tapi nan batua nan di inyo tadi. Nan salah nan ambo baco sabanta ko. Iya. Bu, yo pasang infus dek bidan, dek perawat, dek dokter di puskesmas ko. Sabanta lapeh infus tu. Aianyo ndak turun lai. Baa, Dok? Deh, pacah pambuluah baliau di kuduak. Nyo baitu dek dokter. Ndak ado lai. Hanyo umuman dek pangurus masajik ko, anu masajik ko kan? Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah masjid kita yang tadi antusias mendengarkan kajian Ustadz Ristawardi. Tapi Allah berkehendak lain, beliau paniang, pacah pembuluh darah di kapalo. Sekarang mayat sudah terbujur di rumah duka, sudah salat asar nanti kita datang melayat bersama-sama. Tu awak ndak tahu doh. Tu mangecek awak, si anu maningga, si anu maningga, si anu maningga. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu, cek. Bisa ndak? Apak nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo. Nan tak basanda ko ndak bisa mati. Jadi, karena kita ndak tahu kapan kita akan meninggal itu, siap-siaplah untuk kita meninggal. Bu, Pak, alah ado pai umrah jo pai haji? Nah, kalau ado nan ingin maulang, ya kan? Ambo kini pakai sal travel haji yang ada di Pekanbaru, namanya Berkah. Berkahnyo sajo lah. Jadi, alhamdulillah, saya akan mempersamai keberangkatan ini nanti dengan jamaah bulan Desember. Berangkatnya tanggal 6. Bapak Ibu yang terhormat, kalau ada yang belum, berusahalah untuk itu. Kenapa? Pai ka Makkah tu, Pak, menambah banyak, menambah panjang umua awak. Bisa umua dipapanjang tu, Ustaz? Indak. Tapi salat awak sakali di Masjidil Haram, tu samo jo 100.000 kali salat siko. Kalau apak jolong tibo tadi salat 100.000 kali, alah ka sudah? Alun lai, Pak. Ah, sinan sakali se lah samo nilainyo jo itu. Nah, jadi bausaholah. Kalau ingin berangkat bareng dengan Ustadz Ristawardi, ibu-ibu dan bapak-bapak, cari se lah kantua. Di ma kantuanyo ko? Berkah no ko? Ah, ya. Jadinyo di Pakanbaru. Samo-samo awak barangkek nanti, insya Allah. Ah. Kalau awak salawat dari siko, dibawo dek malaikat. Tapi kalau salawat awak di Masajik Nabawi, labiah-labiah awak sadang di Raudah, ya kan? Maka kaum muslimin dekat sekali dengan makam Rasulullah. Saya doakan jamaah yang datang ini dimurahan rasakinyo dek Allah. Ya kan? Dapek pergi umrah kito basamo-samo. Amin. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tacaliak jo dek awak kampung kelahiran Nabi, perjuangan Nabi, dan tempat Nabi bersama sahabat-sahabatnya menghadapi pahit dan getir dalam menegakkan kalimah tauhid. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, semoga bapak dan ibu yang berkenan, mendaftarlah ke kantor travel tour dan travel umrah. Berkah. Mudah-mudahan Allah mempermudah urusan kita. Amin. Kalau ado nan salah ambo sampaian sajak ambo mangecek tadi, Bapak Ibu, ambo mohon maaf ka jamaah. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Sabab luko di pisau jo luko di lidah babeda, Pak. A bedanyo, Ustaz? Kalau kito luko dek pisau, duo tigo taweh panawa sanang nan indak tampak bakeh, jo betadinnyo sehat juo. Iyo. Tapi luko di lidah sarik ubeknyo. Mandanyuik ka ubun-ubun, manggaga ka rangkai ati. Di lua mungkin ndak mangasan, di dalam malah manaruah dandam. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi, di lua lipek ndak barubah, di dalam caia tiok ragi. Ah, kalau ada perasaan bapak dan ibu samo jo kain caia tiok ragi tadi, dek muncuang ambo, ambo mohon maaf lahia jo batin. Itu masalah caro mangecek. Tapi kalau masalah kaji, nan mangatokan tasingguang, ambo ndak minta maaf doh. Ya kan? Kalau ado kajian apak mancari zat Allah di dunia ko, itu ambo salahan. Ah, tasingguang apak jo itu, ambo ndak minta maaf doh. Ndak ka basuo dek Apak Allah di dunia ko. Mendekatkan diri bisa. Iya kan? Nah, itu salah. Nah, nan itu harus disapo. Karena bertentangan dengan Al-Quran. Satiok awak tasingguang mode itu, tu wajar sajo. Ya kan? Nan kaji ko samo jo awak basikek. Ado kapalo urang ko gata, sikek nan nyo pakai, sikek lah patah-patah gigi. Tapi tapiciang-piciang nyo, ndeh, sero bana. Bab itu, kapalonyo dek gata, sero digauik jo sikek tu. Ado sikek baru, baru rancak, baru bali. Baru giginyo sadonyo, hanyo sikek, angka kapalonyo. Eh, sikek kalera mapadiah kapalo den. Dipareso nah sikek ko ndak baa doh. Nan tasalah tingkuraknyo tu dikada. Jadi ka kapalo dikada, jan sikek dicampakan. Kapalo tu nan ka diubek. Lai tadanga dek ibuk tu? Ha, tu nyo, iya kan? Jan sikek nan disalahan, kapalo awak nan dikada tu nan ka diubek. Supayo nyo jan padiah jo kanai sikek. Tapi kok iyo sikek nan ambo bao nan salah, ambo mohon maaf ka jamaah sadonyo. Supayo kito jan bautang dunia. Sabab doa ambo tadi, ambo ikhlas, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Mudah-mudahan jamaah ko samo masuak sarugo awak sado. Amin. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.